Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, zoo siab ntau hnub no tseem tau rov qab los ntsib nej thiab. Hnub no kuv yuav coj nej mus thaij qhov chaw uas ib tug poj Hmoob tau tuaj mus tham hluas nraug nyob rau pem roob no na. Nws tuaj txoj kev no mus, nws hais tias nws tuaj mus txiav taws no ces nws tuaj hu hluas nraug tuaj nrog nws nyob pem roob no xwb. Tus poj niam no mas tus txiv kuj ua laj kam thiab ces tus txiv tsis tshua nyob tsev pes tsawg na ces yog li ntawd nws thiaj li tau tham hluas nraug. Thiab nws coj tus hluas nraug yog tuaj nyob pem roob no ces kuj tsis paub tias ob tug twb hu xov tooj sib tham lossis sib teem lawm. Nws thiaj li coj nws tus hluas nraug ob tug tuaj nyob pem roob no na. Kuv yuav coj nej mus thaij qhov chaw uas nws tuaj txiav taws, ob tug tus hluas nraug nyob ces yog li ntawd kuj tau rov qab muaj ib dua ib tug poj Hmoob, nws tuaj txiav taws thiab nws thiaj tau tuaj pom. Thaum uas nws tuaj pom tus poj uas tham hluas nraug no ob tug nyob ces nws tuaj nws kuj tsis ceev faj ne. Ces nws tuaj ces nws pom ob tug nyob ib pawg ces nws xav tias yog tus txiv no tiam sis nws tsis nco ceev faj saib zoo pes tsawg ces tus hluas nraug cia li khiav na. Tus hluas nraug khiav ces tus poj Hmoob uas tuaj qab no nws kuj tau pom tus hluas nraug ib pliag nws kuj muaj ntsis paub na tiam sis nws tau los hais qhia rau tus txiv ces tus txiv kuj tau hais rau tus poj niam tiam sis tus poj niam tsis lees li na. Yog li ntawd ces tus txiv kuj ncu lub sij hawm thiab cia mam rov qab soj mus seb puas yuav muaj tseeb li tus poj niam uas tuaj pom no hais. Yog hais tias muaj tseeb li no no ces tus txiv no nws li mam soj seb puas yuav nqes tau ib hnub na. Tej no mas hav taws nkaus xwb na. Hav taws ces tuaj txiav taws tsis yog txiav taws os, tuaj deev hluas nraug xwb na. Peb yog poj niam Hmoob mas siab txiaj ntshav tiag tiag li, siab phem siab lim hiam heev. Tos tsis nyuj yus tus ua txiv tsis nyob tsev lawm ces nyiag ntshis tuaj tham hluas nraug xwb na. Yog koj yog ib tug txiv uas koj muaj ntsis paub hais tias koj tus poj niam twb tham tham hluas nraug lawm no ces koj yuav tsum tau ceev faj thiab na. Rau qhov tias yog poj niam xab mais li no mas lawv siv lub xov tooj coj los mus hu hluas nraug xwb na. Thaum twg koj tsis nyob ces lawv tuaj mus teb, lawv dag tias lawv tuaj mus teb thiab tuaj mus txiav taws li no ces lawv yeej hu kiag hluas nraug tuaj nrog lawv nyob xwb. Qhov no na, qhov tus poj Hmoob no nws tuaj txiav taws rau zaj no no ces nws tuaj nws tsis yog tuaj txiav taws rau no na. Nws tuaj ces nws coj hluas nraug tuaj nyob rau pem qhov chaw no xwb. Ces yog li ntawd ces tus poj Hmoob uas tuaj qab ntawd nws thiaj li tau tuaj pom. Thaum uas nws tuaj pom lawm ces tus hluas nraug thiaj li khiav lawm ne, tiam sis nws yeej muaj ntsis paub hais tias tus hluas nraug ntawd yog leej twg thiab tiam sis mas tus txiv hais tsis tau tus poj niam lees ces tus txiv tias ces ncu lub sij hawm ntev me ntsis seb tus txiv li mam soj seb puas muaj tseeb li ntawd no, yog tias muaj tseeb ces yuav tsum ntes tau ib hnub xwb, tiam sis yog tias muaj tsis tseeb ces kuj kav liam. Peb yog poj niam Hmoob mas zoo li no ntau xwb na. Ob tug tuaj nyob ntawm qhov no no ntag na. Tuaj nyob ntawm qhov chaw no no ntag na. Tuaj nyob no na. Tuaj nyob no los lov cov ntsis nroj no. Tuaj nyob no tsis paub tias ob tug twb sib daj sib deev tag los tsis tau ne. Tus nyob no ces yog li ntawd ces tus uas nws tuaj qab nws tuaj pom ntawd na, nws Tuaj txog rau nram lub pob zeb no, tuaj txog rau ntawm no ces nws tsis npaj nws yuav txiav tus tawm uas qhuav qhuav ntawm no ne, tus tawm qhuav qhuav no no. Nws tsis npaj siab tias nws yuav txiav tus tawm ces nws saib ces nws nyuam qhuav tuaj txog kiag ntawm lub pob zeb no xwb ces nws ntsia tuaj ces nws thiaj li pom ob tug nyob ib pag ntawm no tiam sis thaum uas nws pom kiag xwb ces tus hluas nraug nws txawm khiav ntawm no mus rau tod no na. Nws khiav mus no rau tod lawm. Ob tug nyob ntawm no na, ob tug nyob ntawm no no ces ob tug nyob qhov muaj ntsis tsaus tsaus no na. Ces tus hluas nraug txawm khiav ntawm no mus rau tod lawm, mus ntawm txoj kev no na, mus no rau tod lawm no. Tiam sis mas tus poj Hmoob tom qab ntawd nws tuaj ntawm nyuag ko, tuaj ntawm lub nyuag pob zeb ko na. Nws tuaj no, nws tuaj no saib xwb ces nws yeej paub, muaj ntsis paub meej hais tias tus hluas Hmoob ntawd yog leej twg lawm tiam sis mas yog yus txhom tsis tau ntawm tes ces nyuaj hais lus na. Luag tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias muab tub sab yuav tsum muab tau ntawm npab os, muab nplees kauj nraum yuav tsum muab tau saum tawv plab yog. Hais tias peb pom dhia li no xwb ces koj ntsiab tsis tau luag ces koj tsis kav yuav nqes tsev los sis mus hais kom luag ib los lees rooj plaub ntawd yog koj muab tsis tau ntawm npab koj lam tau lam ua xwb ces txog kawg koj ua tsis yeej ces koj kuj mag lawv rov qab muab koj nplua xwb. Peb Hmoob txoj cai mas ib txwm siv li no, ces yuav tsum yog koj pom meej meej thiab koj ntsiab kiag tau ob tug nyob ib ke mas koj thiaj li kav los mus hais cov plaub cov ntug rau saum lub rooj plaub rooj ntug ne. Yog tias koj pom li no xwb thiab twb tsis yog tus txiv pom ne, nws muaj dua ib tug poj Hmoob tuaj pom xwb ces tus poj Hmoob ntawd los hais li ntawd rau tus txiv xwb. Tus txiv mus ua laj ua kam thiab ces tus txiv los ces tus poj Hmoob ntawd los hais li ntawd xwb ces tus txiv tseem tias yog li cia tus txiv mam soj ntxiv mus seb puas yuav muaj tseeb thiab. Peb cov Hmoob mas cov poj niam mas qhov zoo tshaj mas peb txhob cia siv xov tooj ntau ntau na. Koj yuav cia siv xov tooj, koj yuav cia siv xov tooj los yeej tau thiab na, tiam sis mas koj yuav tsum paub tias koj tus poj niam nws coj zoo li cas ne. Yog koj twb muaj ntsis paub tias koj tus poj niam yeej los muaj ntsis tham hluas nraug lawm ces kuv xav tias qhov zoo koj txhob pub xov tooj rau koj tus poj niam siv ne. Poj niam mas thaum uas koj nrog lawv nyob ces lawv coj txawv, tiam sis koj mus ua laj ua kam los sis koj muaj hauj lwm mus lawm ces lawv yuav siv li tus no na. Tus no nws hais tias nws tuaj txiav taws xwb na, tiam sis kuj muaj tus pog uas tuaj qab ntawd nws tuaj txog ntawm no ces nws kuj pom me me li no tiam sis kuj tsis tau paub tseeb hais tias yog dag los sis muaj tseeb. Poj niam Hmoob mas yog tias thaum lawv tau lub xov tooj lawm mas yog lawv yuav ua siab tsis ncaj rau koj ces lawv yeej tham hluas nraug tab meeg no koj yeej tsis paub li os. Rau qhov tias lawv dhau plawv ntawm koj xub ntiag lawv dag hais tias lawv mus txiav taws los sis lawv mus ua liaj ua teb no ces lawv yuav hu kiag xov tooj los sis lawv sau tsuag tsuag ntawv mus rau lawv tus hluas nraug tias lawv nyob thaj chaw ntawd thiab nyob thaj chaw ntawd ces lawv yeej los tuaj ntsib kiag ces nws ob tug yeej sib daj sib deev los yus ua txiv yus nyob ib qho yus yeej tsis paub li ntag ne. Cov poj niam siab tsis ncaj ces yog li no. Tiam sis mas kuv hais li no tsis yog tias yuav hais txhua txhua tus poj niam thiab, tiam sis mas raws li xab maim no mas cov poj niam mas feem coob mas yog feem uas nyiam tham hluas nraug tshaj plaws xwb, kom peb cov txiv yuav tsum tau ceev faj thiab. Qhov tshwj xeeb tshaj no yog peb yuav muaj ib lub xov tooj rau los peb tsum paub zoo zoo hais tias peb tus poj niam ne nws nyiam coj li cas thiab ua li ne nws siab puas ncaj rau peb tiag tiag thaum peb nyob thiab peb tsis nyob nws puas yuav coj siab ncaj rau peb. Muaj tej txhia poj niam mas thaum peb nyob mas lawv coj siab ncaj tiam sis peb mus hlo ua laj ua kam rau qhov twg li ib lub puav hli lawm mas lawv tseem pib tham hluas nraug zoo li tus no na. Tus no mas raws li tus pog tuaj qab ntawd nws tuaj pom mas nws hais tias tus hluas no mas kuj yog nyob tsis deb ntawm lub zos no thiab na, tiam sis mas kuj paub tsis zoo ces tsis kav hais lub npe. Koj hais luag lub npe lawm ces yuav tsum yog koj ntsiab nkaus tau luag ne, koj ntsiab tsis tau ces koj cia li mus iab liam luag hais tias luag tuaj tham koj poj niam no ces koj yuav txhaum thiab. Thaum uas nyob ib pawg koj twb ntsiab tsis tau na ces koj cia li lam tau lam mus hais li ntawd rau luag ces koj yuav txhaum thiab ne. Qhov zoo zoo yuav tsum yog peb ntes tau nyob ib ke lossis peb ntes tau pw ib pawg mas peb thiaj li mam hais. Tuaj nyob tej chaw zoo li no, tej no mas chaw quav poj xwb, tej no mas los nyob tej no kuj tsis paub hais tias nws ob tug los nkaum ntxoo los sis yog nws ob tug los tsuav ntsuag na. Ces yog li ntawd tus hluas nraug pom tus hluas nraug thiaj khiav ntawm no na, khiav ntawm no mus no, dua ntawm txoj kev no na, txoj kev no na, dhia txoj kev no dua tid lawm. Ces tus pog tuaj qab tuaj txog ntawm lub pob zeb ntawd nws thiaj li los ces nws los noog hais tias ua li tus Hmoob dhia dua tid ces yog leej twg no ces tus pog nyob no nws hais tias nws tsis pom Hmoob no, nws hais li ntawd xwb. Yog li ntawd ces kuv tsuas yog los thaij luv luv me ntsis no rau peb sawv daws tau saib xwb, thiab kom peb tsum tau ceev faj peb cov poj niam na. Txawm peb yuav tso mus txoj kev twg los peb yuav tsum tau soj thiab peb txhob tso tso siab tias nws ua siab ncaj rau peb na. Yog koj tsis soj koj tus poj niam ces txog kawg koj tus poj niam tham tau hluas nraug ces yog tus hluas nraug siab phem ces nws yuav cob kom los sis nws yuav los ntxhua kom koj tus poj niam rov qab los ua phem rau koj los muaj na. Cov poj niam xab maim no ces qee qee tug thiaj li ua zoo rau peb thiab hlub peb tiag xwb, tiam sis muaj ib txhia cov lawv tham tau hluas nraug ces lawv yuav ua phem li cas rau koj na, rau yus los muaj na. Rau qhov tias muaj ib tug pog uas nyob tsis deb ntawm peb no kwv lam mus li ib ncua kev ntev ntawd. Thaum xub thawj nws kuj yog tham tham hluas nraug thiab na, tiam sis mas tus txiv yeej paub hais tias nws tham hluas nraug lawm, tus txiv twb ntes yuav tau ob peb zaug tiam sis ua mus ua tuaj ces tus txiv ntes tsis laib li. Ces yog li ntawd ces tus hluas nraug no nws thiaj li tau ntxhua kom tus poj niam no tso tshuaj los mus lom tus txiv no na. Ces yog li ntawd ces tus hluas nraug no ntxhua li ntawd ces tus poj niam no nws thiaj li los mus siv lub tswv yim no coj los txov txo tus txiv na. Tiam sis txog kawg nws txov txo tau tus txiv no tiam sis mas kuj raug tub ceev xwm muab ntes lawm thiab. Ces yog li ntawd nws thiaj li tau los qhia tawm hais tias twb yog vim nws tus hluas nraug kom nws ua no. Peb yog txiv neej txhua leej txhua tug peb yuav tsum tau ceev faj peb cov poj niam thiab, peb txhob tso tso siab rau lawv thiab nyob txog kawg lawv mus deev tau hluas nraug ces hluas nraug kom lawv ua li cas rau peb los kuj ua tau na. Ces kuv tsuas tuaj thaij li no xwb, nyob tom qab ntxiv mus yog hais tias seb muaj li cas los sis lawv soj mus seb tseeb yog cuav, yog hais tias tseeb tus txiv ho ntes tau tus hluas no no los kuv li mam thaij pub rau peb sawv daws tau saib, tiam sis mas yog hais tias cuav no los cia mam tus txiv mam soj mus thiaj li paub na. Peb cov nyob zej zos ces peb tsuas yog hnov tus pog no hais li ces peb tsuas yog tuaj saib cov chaw no thiab peb hais li xwb. Nyob zoo rau nej sawv daws.